ring ajeng Ida Betara, raris para buta kala sami mantuk sinarengan. Ratu napi wénten karya sané mangkin. Inggih Ratu Betara, napi kawéntenan karya sané mangkin mawinan Ratu ngesekin pasikian titiang. Kian Betara Sugra pakulun Ida Hyang Betara, raris nyawis pitakenan cang Idané kadi asapunika. Ené ada jema pangkat Ih, rencang nira ajak makejang, nira jani ngorahin, né jani ada jelema mai pangkah pisan. Iya, ngagalalang sing ngaukin unduk. Jelemané ento ngalgal alasé, tusing nganutin unduk ané suba majalan dini. Tusing maduluran yadnya. Iya, pangkah pisan ngalgal alas, tusing ngaturang upacara nyang atanding utawi nyang akabisari. Lautan tadah jani. Nah, sawiréh solahné pangkah pisan, ento ané jani tadah Ida ajak makejang. Inggih. Sepuputing mawacana kadi asapunika, sané mangkin critayang inggih pidabdab Maharesi Markandya salanturnyané. Raris kadi asapunika gegancangan pamargin dané ngungsi jagat Nusa Déwa, kairing sisian-sisian Ida makasami. purna ranjing wana nénten napang rahina wengi, yadiastun punika sampun kadatep wengi. Rauh maring Kacerita sané mangkin Ida sampun rauh irika ring jagat Nusa Dao, inggih punika. Raris Ida Sampun rauh irika, raris Ida Maharesi Markandya mawacana ring para sisian-sisian Ida makasami. Utuh paman para sisian bapa ajak makejang, nah ané jani lautang paman ngagal ditu alasé ané bernama puniki. Angon padu Risampuné alasé kagagal punika, nah ditu paman pos pang makejang dini nuwet ngalih pasandekan.